ʻIa ora na i tō tātou fare i teie pō. E aha tō tātou huru? Tāpūhia paha tō tātou arero i teie taime. E aha tō tātou huru? Bonsoir, comment allez-vous ? Haʻamāuruuruhia teie reo hīmene, tei faʻaotihia mai te mau feiā ʻāpī. Nous remercions les jeunes d'avoir entonné ce cantique. Tē haʻapāpū mai tātou ē, ʻua hōroʻa te Atua i te tāreni i te mau taʻata tātaʻitahi i roto i tō tātou ao. Et c'est le Seigneur qui nous a accordé ce talent à chacun de nous. Terā rā, ʻeiaha tātou e rave faufaʻa ʻore noa i te reira tāreni. Mais il est recommandé à chacun de ne pas utiliser en vain le talent que le Seigneur nous a confié. ʻA riro te reira tāreni i te ʻore roa ʻia tae i te hōʻē taime. Et peut-être qu'on risque de perdre ce talent. Māuruuru faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i roto i te maitaʻi o tō tātou Atua. Merci de notre rencontre de ce soir. Pure tātou i te Atua. Nous prions. Tō mātou Metua maitaʻi i te ao ra ʻo Iehova. Seigneur notre Dieu, mon Père céleste. ʻA māuruuru atu nei mātou iā ʻoe i teie pō, nō tā ʻoe parau tei faʻatupuhia i teie taime. Nous voulons te remercier pour ta parole qui sera partagée maintenant. Hinaʻaro mātou iā ʻoe ʻia parahi mai ʻoe i rotopū ia mātou. Nous te prions d'être présent parmi nous. ʻIa riro ʻoe ʻei ʻorometua haʻapiʻi ia mātou. Que tu sois notre enseignant. I roto i te iʻoa o Ietu. Au nom de Jésus. Amen. Amen. ʻIa ui nei vau ia tātou, e aha tā tātou i tuatāpapa mai i napō nei? Si je vous demande, qu'avons-nous vu hier soir ? Qu'avons-nous étudié hier soir ? ʻO Ietu Metia, ʻoia te tiʻaraʻa mātāmua hou te mau mea atoʻa. Jésus était le premier avant toute chose créée. E ʻo tā tātou e tāpeʻa mai ē, e Atua ʻoia mai tahito mai ā. Il est le Dieu depuis toujours. Teie pō, e uiraʻa faufaʻa rahi tei ʻore ai e uihia aʻenei e te taʻata. Et ce soir, nous allons découvrir une question qui n'a jamais encore été posée par une personne. E aha te reira uiraʻa? Quelle est cette question ? ʻO vai au, i tā te taʻata nei parauraʻa? Qui suis-je au dire des gens ? Haere tātou i mua. ʻO vai Ietu nō tātou, e ʻo vai rā mātou nō ʻoe e Ietu? Qui est Jésus pour nous et qui sommes-nous pour Jésus ? ʻO vai rā Ietu nō tātou i teie pō? Qui est Jésus pour nous ce soir ? Tē ui ra vau ia tātou. C'est une question que je vous pose. ʻO vai rā ʻo Ietu nō tātou i teie pō? Qui est Jésus pour nous ce soir ? E taʻata noa rā ānei? Est-il une personne simplement ? ʻAore rā, e faʻafaito tātou iāna i niʻa hoʻi i te tiʻaraʻa e Atua, ʻaore e Ariʻi nō te mau ariʻi. Ou alors il est le Dieu des dieux, le Roi des rois. E ʻua ui atoʻahia, ʻo vai rā tātou nō Ietu? Il y a aussi cette autre question, qui sommes-nous pour Jésus ? ʻUa faʻariro Ietu ia tātou e mau tamariʻi nō tōna pātireia. Jésus nous a considérés comme les fils du Très-Haut. ʻAita e ʻāti Iuta, ʻaita e Hereni. Il n'y a plus de Juifs, il n'y a plus de Grecs. ʻAita e tiʻamā, ʻaita e tāne, ʻaita e vahine. Il n'y a plus libre, ni esclave, ni homme, ni femme. Hōʻē ā ʻoutou i roto i te Metia. Vous êtes tous un en Jésus-Christ. Te reira tā Ietu hiʻoraʻa i te taʻata i teie mahana. Et c'est de cette manière que Jésus nous voit aujourd'hui. Haere tātou i mua. Nous avançons. I roto i te Mataio pene 16, ʻīrava 13. Et dans Matthieu chapitre 16, verset 13. ʻO vai au, te tamaiti a te taʻata nei, i tā te taʻata nei parauraʻa? Qui suis-je au dire des hommes, moi, le Fils de l'homme ? Hōmā, tē ui ra Ietu i te uiraʻa i tāna mau pipi i te hōʻē taime. Jésus pose cette question à un moment donné à ses disciples. E tē ui ra ʻoia ē, e aha rā te manaʻo o te mau taʻata nō rāpae nōʻu? Il leur demande, mais qu'est-ce que les personnes pensent de moi, les personnes de l'extérieur ? I roto i te rahiraʻa o te ʻohipa tāʻu i rave i roto i teie ao, e aha tā te taʻata nei manaʻoraʻa nōʻu? Dans tout ce que j'ai pu accomplir jusqu'à aujourd'hui, qu'est-ce que les gens pensent de moi ? E aha tā te taʻata nei parauraʻa nōʻu? Qu'est-ce que les gens disent de moi ? ʻUa parau atu ra te tahi pae ē, ʻo Eria ʻoe. Certains ont répondu, tu es Élie. Parau atu ra te tahi pae, ʻo Ieremia hoʻi ʻoe. Tu es Jérémie. Te tahi pae, ʻo Ioane Papatito. Tu es Jean-Baptiste. Te reira te uiraʻa tā te mau taʻata e te pāhonoraʻa tā te mau pipi pāhono atu. La réponse à cette question est celle-ci. E nō tātou i teie pō. Et pour nous ce soir. Nā ʻō ra te reo i ʻō nei ē, tō tātou ïa Faʻaora. Quelqu'un vient de répondre, c'est notre Sauveur. Pauroa tātou, terā tā tātou pāhonoraʻa. C'est aussi notre réponse à nous tous. ʻUa riro Ietu tō tātou ïa Faʻaora. Jésus est notre Sauveur. Hoa mā, mai te peu ē terā ïa, ʻeiaha e haʻamā i te parau. Chers amis, si c'est cela notre réponse, il ne faut pas avoir honte de le dire. Nō te mea, ʻia haere tātou e amo i te reva o terā pupu poritita, e terā pupu poritita. Parce que lorsque nous faisons la politique, que nous soutenons tel ou tel parti, ʻEita tātou e haʻamā i te haere nā reira i te poro mea ʻati atoʻa hoʻi tā tātou e haere ra e huro. Māʻiti ia mea, māʻiti ia mea. Nous n'avons pas honte d'aller partout et de faire la propagande, de voter ce parti ou cet autre parti. Mea maitaʻi ʻō mea i tā mea faʻatereraʻa. Celui-ci est mieux que celui-là dans sa manière de diriger les choses. ʻUa ineine atoʻa ānei tātou i te haere e parau ai ē, māʻiti te Metia i teie taime? Et nous sommes-nous prêts aussi à annoncer qu'il faut choisir Jésus? Mai tā Ietu e parau, ʻāreʻa vau e tōʻu ʻutuāfare, haʻamori mātou ia Iehova. Comme Jésus a déclaré, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Tā Ietu e parau i tōna tau. C'est ce que Josué a dit à son époque. E uiraʻa i te feiā ʻaita i ʻite iāna. C'est une question pour ceux qui ne le connaissent pas. E te feiā atoʻa e hinaʻaro ʻia ʻite iāna. Et aussi pour ceux qui désirent le connaître. Te nūnaʻa mātāmua tā te Atua i māʻiti. Le premier peuple que Jésus a choisi, Maoti rā te nūnaʻa ʻĀti Iutaia. c'est le peuple juif. Teie te nūnaʻa tāna i māʻiti, nō te hōpoi i teie parau, tā tātou e parau ra ʻo te ʻevaneria. Il a choisi le peuple juif pour annoncer l'évangile. E muri mai, nō tōna faʻaroʻo ʻore. Et parce qu'il a été désobéissant, ʻUa hōpoihia te reira parau i roto i te rima o te mau ʻētene. Jésus a confié cette tâche aux païens. Te auraʻa te parau ʻētene. Que veut dire les païens ? Maoti rā te mau taʻata terā e ʻore e haʻamori ra i te Atua parau mau. Ce sont des personnes qui n'adorent pas le vrai Dieu. E ʻere te ʻētene mai tā tātou e parau i teie mahana i te ʻite i te peu. Ce ne sont pas les païens que l'on considère comme aujourd'hui qui ne ʻAita i ʻite i te peu. connaissent pas les principes, les bonnes manières. ʻEita te reira, e ʻere i roto i te reira manaʻoraʻa. C'est pas dans cette idée, les païens. Nō te mea rā, te parauraʻahia ʻētene i roto i te reo o te Pīpīria. À travers la Bible, lorsqu'on parle de païens, Maoti rā te mau taʻata terā e ʻore ra e haʻamori i te Atua o ʻĪteraʻera. ce sont des personnes qui n'adorent pas Dieu, le vrai Dieu, le Dieu d'Israël. ʻO vai rā vau nei i tā ʻoutou parauraʻa? Qui dites-vous que je suis ? I rauʻa ra, ʻua ui Ietu. Tout à l'heure, Jésus a posé la question. ʻO vai rā vau i tā te taʻata parauraʻa? Qui suis-je au dire des gens, des autres ? E teie nei tē uihia mai ra, ʻo vai rā vau i tā ʻoutou parauraʻa? Et cette fois-ci, Jésus dit, qui dites-vous que je suis ? Te parau ra rauʻa ra ʻo te Faʻaora. Te reira noa? On disait tout à l'heure, le Sauveur. Tō tātou Pāpā. Notre Père. E vai atu ai? Quoi d'autre ? E tō tātou Faʻaora, māuruuru. Notre Sauveur. Tō tātou Pāpā, e aha atu ā? Notre Père. Te Ariʻi nō te mau ariʻi. Le Roi des rois. Tō tātou hoa, e vai atu, ʻua pau, te reira noa tā tātou e nehenehe e hōroʻa nōna? Est-ce que c'est tout ? Il n'y a pas d'autre ? Te Fatu nō teie nei ao, māuruuru. Maître de ce monde. Te tahi paʻi. Te ʻēʻa, te parau mau e te ora. E aha atu ā? ʻAita i rahi tā tātou mau manaʻo i ʻaro ra e parau nō Ietu ā. Nous n'avons pas beaucoup d'idées en ce qui concerne Jésus. E ui atu nei vau ai ia ʻoutou, e nō ʻoutou. ʻO vai tā ʻoutou e hinaʻaro e faʻaʻahu ia ʻoutou? Et pour vous, ʻO vai tā ʻoutou e hinaʻaro e faʻaʻahu ia ʻoutou? À qui voulez-vous vous comparer ? Mea rahi ā tā tātou faʻaʻahuraʻa. Il y a beaucoup d'exemples que l'on peut prendre. ʻEita paʻi i taiʻo. ʻEita paʻi i taiʻo. Il y a tellement beaucoup qu'on ne peut pas compter. E nō te reira, e ao teie pō, ʻeita hoʻi e nehenehe ia tātou ʻia faʻahiti. Et on va terminer cette nuit et nous n'aurons pas encore énumérées. E uiraʻa fātata, e uiraʻa atoʻa i tāna mau pipi. C'est une question directe et c'est une question pour ses disciples. E te mau Teretetiano atoʻa nō te 21 o te tenetere. Et c'est aussi une question pour les chrétiens au 21e siècle. Terā uiraʻa tā Ietu i ui i terā mahana. La question que Jésus a posée, Tē vai noa ra ʻōna e tae mai i teie pō. Et elle est encore d'actualité jusqu'à ce soir. ʻUa ʻite tātou nō te aha te uiraʻa e tae faʻahou mai i teie pō? Savez-vous pourquoi on nous pose encore cette question ? ʻUa ʻite ʻoutou nō te aha? Savez-vous pourquoi ? Nō te mea mea rahi e mea varavara roa te taʻata e fāriʻi ra ia Ietu mai te hōʻē Atua. Parce qu'il y a beaucoup et ils sont nombreuses les personnes qui n'acceptent pas Jésus en tant que Dieu. Tē hīmene ra ia Ietu. Ils chantent le nom de Jésus. Tē pure ra i te iʻoa o Ietu. Ils prient au nom de Jésus. Tē haʻamaitaʻi ra ia Ietu. Ils remercient Jésus. Terā rā. Glorifient Jésus, mais Tē vai ra te hōʻē fifi i roto. Il y a un problème. E aha te reira fifi? Quel est le problème ? ʻAita Ietu i faʻaturahia mai te au ʻia faʻaturahia. Ils ne respectent pas comme il doit se l'être. ʻO vai mau rā Ietu? Qui est vraiment Jésus ? Nō te feiā i tiʻaturi, e te feiā tiʻaturi ʻore. Pour ceux qui le croient et pour ceux qui ne le croient pas en lui. Mataio pene 16, ʻīrava 16. Matthieu chapitre 16, le verset 15 ou le verset 16. ʻUa parau mai ra Timona Petero, nā ʻō mai ra. Simon-Pierre répondit, ʻO te Metia ʻoe, ʻo te Tamaiti a te Atua ora ra. Tu es le Christ, le Fils du Dieu vivant. Terā tā Petero i parau. C'était la réponse de Pierre. E ui vau ia ʻoutou, nā vai i faʻaʻite ia Petero? Et je vous pose la question, mais qui a dit à Pierre, qui a donné à Pierre cette réponse ? Tē parau ra te Pīpīria ē, ʻua parau atu ra Ietu iāna, e ʻere nā te taʻata i faʻaʻite ia ʻoe. Jésus lui a dit, ce n'est pas l'homme qui t'a donné cette réponse. Nā tāʻu Metua rā i faʻaʻite atu ia ʻoe. Mais c'est mon Père qui t'a dévoilé cette réponse. Tē vai ra ānei te mau Petero i teie pō? Est-ce qu'il y a des Pierres ce soir ? Tē vai ra, ʻaore rā ʻaita? Est-ce qu'il y en a ou il y a pas ? Haʻamāuruuru i te Atua, tē vai ra. Nous remercions le Seigneur parce qu'il y a des Pierres. Haere rātou e parau ai ē, ʻo te Metia ʻoe, te Tamaiti a te Atua ora. Et ces Pierres répondent exactement comme Pierre ici. Tu es le Christ, le Fils de Dieu vivant. Terā rā, e ʻere nā te mau Petero i parau i te reira parau, nō te mea rā te Atua tei paraparau i roto ia rātou. Il a répondu ainsi parce que c'est Dieu qui t'a parlé. C'est mon Père qui t'a parlé. Nō te aha tātou, te mau Teretetiano, nō teie uʻi? Pourquoi les chrétiens de cette génération E tiʻaturi ai iāna, e ʻimi ai iāna. Croient en lui, le recherchent, E ora ai nōna, e i roto iāna. Vivent pour lui et en lui. Nō te aha paʻi, e aha paʻi te tumu? Pourquoi, pour quelle raison ? Nō te aha tātou e tiʻaturi ai ia Ietu? Pourquoi nous croyons en Jésus ? E aha te mea e tūraʻi ra ia tātou ʻia ʻimi ia Ietu? Qu'est-ce qui nous pousse à chercher Jésus ? E aha te ʻohipa tā Ietu i rave nō tātou, i hinaʻaro ai tātou e peʻe iāna? Qu'est-ce que Jésus a pu faire pour que nous puissions le suivre ? E aha te tumu tātou e hinaʻaro roa e ora roa i roto ia Ietu? Pourquoi voudrions-nous vivre en Jésus ? Nō te aha, nō te aha, nō te aha? Pourquoi, pourquoi et pourquoi ? E aha te ʻohipa tāna i rave i hinaʻaro ai tātou e ora roa nō teie taʻata? Qu'a-t-il fait pour que nous puissions vivre en lui ? I roto i te Ioane pene 3, ʻīrava 16. Dans Jean chapitre 3, verset 16. I aroha mai te Atua i tō te ao. Car Dieu a tant aimé le monde ʻUa tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti. Qu'il a donné son Fils Fānau tahi. Unique, ʻIa ʻore ʻia pohe. Afin que quiconque Tei faʻaroʻo iāna ra. Croit en lui ʻIa roaʻa rā te ora mure ʻore. Ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Terā te mea e tūraʻi te rahiraʻa o te taʻata i roto i tō tātou ao i teie mahana. C'est la raison pour laquelle tous est poussé à suivre Jésus, Nō te mea ʻua hinaʻaro tātou e pāhono i terā maitaʻi tā te Fatu i rave nō tātou. Parce que nous voulons répondre à tout ce qu'il a fait pour nous. Hinaʻaro ai tātou e parau i teie taime. Et je voudrais dire maintenant Te ʻohipa tāʻu i rave nōʻu, 2000 matahiti teie nei. Ce qu'il a fait pour moi il y a 2000 ans de cela, ʻUa hinaʻaro e pāhono i te reira i teie mahana. Je veux répondre. Je veux répondre maintenant. Ioane pene 6 i roto i te 35. Jean chapitre 6, verset 35. ʻUa parau mai ra Ietu ia rātou. Jésus leur dit, ʻO vau te pane ora. Je suis le pain de vie. ʻO tē haere mai iāʻu nei. Celui qui vient à moi E ʻore roa ia e poʻia. N'aura jamais faim. E tē faʻaroʻo mai nei iāʻu nei. Et celui qui croit en moi E ʻore roa ia e poʻihā. N'aura jamais soif. ʻO vau te pane ora. Je suis le pain de vie. ʻO Ietu. Jésus. Faʻahōhoʻa atoʻa i te Pīpīria. C'est ce que la Bible aussi donne comme image. Te taime ʻĪteraʻera pārahi i roto i te mētēpara. Lorsque le peuple d'Israël vivait dans le désert. ʻUa riro na te oraraʻa o ʻĪteraʻera e faʻaʻamu temeiohia e te Atua. La vie du peuple d'Israël était une vie, il vivait, il voyait des miracles chaque jour. I roto i te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera, ʻua tae te hōʻē taime, ʻua faʻaʻamu temeiohia ʻĪteraʻera i te māna. Et il a été nourri aussi par la manne. C'était un miracle qui se produisait jour après jour. E i ʻō nei tē hinaʻaro Ietu e haʻapāpū ē, te māna tā tō ʻoutou mau metua i ʻamu i mūtaʻa iho ra. Et ici, Jésus veut préciser la manne que vos pères ont mangée dans le désert. Teie ïa māna, teie ïa pane ora tei pou mai, mai niʻa mai te raʻi, ʻo vau ʻo Ietu Metia. C'est cette manne, c'est ce pain qui est descendu du ciel et c'est moi qui est ce pain de vie. E tē parau ra Ietu i muri iho mai, te taʻata e ʻamu i terā pane, eʻita ʻoia e poʻia faʻahou. Et celui qui mangera de ce pain n'aura plus jamais faim. E te taʻata e tāmata i te tiʻaturi mai iāʻu. Celui qui croira en moi E ʻore roa ʻoia e poʻihā. n'aura plus jamais soif. Nā hea tātou e parau i teie pō? Que pouvons-nous dire ce soir ? ʻĀmene tō tātou Atua, nō te mea. Amen, Seigneur. E pau ā te ʻahotaha atoʻa i roto i te mau fare, hoʻoraʻa rāveʻa ia tātou. Le pain peut, il peut y avoir une pénurie de pain dans les boulangeries. ʻĀreʻa teie, eʻita ʻōna e pau. Mais ici, non. Tātou tē ʻamu i te rāveʻa. Ce pain ne s'épuisera jamais. Eʻita ʻōna e pē. Il ne pourrira jamais. Eʻita ʻōna e huruhuruhia. Il n'y aura pas de moisissure sur ce pain. E tiʻa ʻōna i te vai māiteraʻa. Il sera frais chaque jour. Isaia pene 7, ʻīrava 14. Dans Isaïe chapitre 7, le verset 14. I roto atoʻa i te Mataio pene 1, ʻīrava 23. Et aussi dans Matthieu chapitre 1, verset 23. Tā Isaia i tohu, tē nā ʻō ra ē, e topahia tōna iʻoa Emanuera. Ce que Isaïe a prophétisé, son nom sera Emmanuel, Te Atua i ō tātou nei ʻia ʻiritihia. Ce qui signifie Dieu avec nous. Auē ïa parau ʻoaʻoa. Quelle belle parole, n'est-ce pas ? I muri mai tō tātou faʻaroʻoraʻa e pou mai te hōʻē Faʻaora i roto i tō tātou ao. Après que nous ayons entendu qu'un Seigneur, un Sauveur est descendu parmi nous. Te auraʻa o te parau Emanuera, maoti rā te Atua i ō te taʻata nei. Emmanuel signifie Dieu avec nous. Nō te aha te Pīpīria e parau ai ē te Atua i ō tātou nei? Pourquoi la Bible dit Dieu est avec nous ? Nō te mea, i roto i te ʻōi Etene. Parce que dans le jardin d'Éden, ʻUa paraparau na Atamu rāua Eva i te Atua e mata e mata. Adam et Ève discutaient avec Dieu. I te taime ra ʻō mai ai te hara. Et au moment où le péché est entré, ʻUa mutu terā ʻatiraʻa i roto i te Atua e tāna mau tamariʻi. Cette discussion facile a été coupée. Eʻita faʻahou te taʻata e nehenehe e hiʻo mata faʻahou i te Atua i teie taime. L'homme ne peut plus voir Dieu. E ʻua ʻitehia i muri mai, nā roto ia Ietu Metia. Mais à travers Jésus, E aha atoʻa paʻi ʻitehia? Qu'est-ce qui peut se passer ? ʻUa faʻatūʻati faʻahouhia te ʻatiraʻa o te raʻi e tō te fenua nā roto ia Ietu Metia. La relation s'est établie entre le ciel et la terre, et l'homme. ʻUa ʻōpua tō te raʻi ʻia nehenehe Ietu ʻia pou mai i roto i tō tātou ao. Et le plan de salut a été mis en place. Jésus est descendu sur terre. Te tumu ia tātou i tiʻaturi ia Ietu. C'est la raison pour laquelle nous croyons en Jésus. Nō te mea nā Ietu i tarai i te ʻēʻa nō tātou e tae atu ai tātou i te Metua ra. Parce que c'est Jésus qui a tracé le chemin vers le Père. E mau hoa here, te ʻēʻa tā Ietu i tarai i roto i te oraraʻa nei. Chers amis, le chemin que Jésus a tracé sur terre, Tē parau te Pīpīria, e rave rahi te tāmata i te tomo nā niʻa i terā ʻēʻa. La Bible dit, beaucoup prendront cette voie, Eʻita rā pauroa e tae i reira. Mais peu y arriveront. Nō te mea e piti ʻēʻa teie. Pourquoi ? Parce qu'il y a deux chemins. Te ʻēʻa ʻaʻano. Le chemin large. Rave rahi te taʻata e haere nā niʻa i terā ʻēʻa. Beaucoup prendront ce chemin. E ʻāreʻa i te pae hopeʻa o terā ʻēʻa, maoti rā ʻo te pohe. Mais ce chemin large mène à la mort. Te piti o te ʻēʻa tā te Pīpīria i parau. Le deuxième chemin que la Bible parle, Maoti rā te ʻēʻa pirihaʻo. C'est un chemin étroit. E tē parau ra te ʻapiʻapi ra e tae atu ai tātou i te ora mure ʻore. Étroit jusqu'à la vie éternelle. E rave rahi rā te tāmata i te tomo nā reira. Mais peu prendront ce chemin. ʻAita rā i tae. Ils n'y arriveront peut-être pas. ʻO Ietu Metia, Jésus, tei faʻaoti i te hōʻē mahana e haere mai e faʻaora i te paraneta i tō tātou. Qui a décidé de venir sauver l'humanité. ʻAita ʻoia i faʻaruʻe i tāna i parau, e tāna i tapu i te rōpūraʻa o tāna i ʻaro. Il n'a pas renoncé à sa décision, à son choix. ʻAita ʻoia i hoʻi i muri i te rōpūraʻa o tāna ʻohipa. Il n'est pas revenu en arrière de ce qu'il a décidé. ʻUa haere roa ra Ietu i te hopeʻa roa nō te mea ʻua hinaʻaro ʻōna ʻia ora te paraneta tō tātou. Mais il est allé jusqu'au bout pour que l'homme soit sauvé. ʻIa nehenehe tātou ʻia faʻaorahia, e mau hoa here. Pour que nous soyons tous sauvés. Te ʻohipa tā Ietu i rave. Ce que Jésus a fait. ʻAhani tātou e māramarama ana i te ʻohipa i tupu i terā mahana. Si nous comprenons ce que Jésus a fait ce jour-là, E riro tātou i te parau ē, tōna pohe e tē au iāna. Sa mort, nous ne méritons pas sa mort. Nō te rahiraʻa o te ʻino tā tātou i rave. À cause de tous les péchés que nous avons commis. I roto i te parau mau, ʻo vai tē haere i niʻa i te tātauro? En vérité, qui doit être sur la croix ? Tātou. C'est nous. ʻO vau tē haere i niʻa i terā rāʻau tārava. C'est moi qui dois être cloué sur cette croix. E ʻere nā te taʻata ʻaita ʻōna i rave i te hara haere i niʻa i te tātauro nō te amo i te reira hara, e ʻaita ʻoia i rave i te reira. Ce n'est pas celui qui n'a pas fauté qui doit être sur la croix. Nā te taʻata i rave i te hara, nā te taʻata i ʻōfati i tā te Atua faʻanahoraʻa, e au ʻia pohe i niʻa i te rāʻau tārava. Mais c'est celui qui a péché qui doit être sur la croix. ʻAita rā te Atua i hiʻo mai te reira te huru. Mais Jésus n'a pas regardé de cette manière. Nō te mea ʻua faʻariro te Atua ia tātou e mau tamariʻi tavai nāna. Parce qu'il nous considère comme ses enfants. E mau tamariʻi faʻaʻamu. Ses enfants bien-aimés. Te tumu ia te Atua i ʻore e manaʻo mai te reira. Il n'a pas eu cette pensée. I roto i te Ioane pene 20. Dans Jean chapitre 20, e te ʻīrava 28. Le verset 28. ʻO Toma e pipi feʻaʻa. Thomas, le disciple indécis. Tei tītau ʻia fāfā roa i te puta. Lui qui voulait toucher pour croire. Tē vai atoʻa ra te mau Toma i teie pō? Est-ce qu'il y a des Thomas aussi ici ce soir ? Hinaʻaro ra e fāfā roa i terā puta? Ils veulent, pour croire, ils sont obligés de toucher. ʻAita i ravaʻi noa i te Pīpīria i te faʻaʻiteraʻa. Ça ne suffit pas ce que la Bible annonce. Hinaʻaro tātou e fāfā roa e parau mau ānei hoʻi. Mais on veut aller encore plus loin, on veut toucher et puis dire, ah, ok, c'est vrai. Tē parau ra te Pīpīria i ʻō nei ē, e ao tō te taʻata i tiʻaturi. Mais la Bible dit ici, heureux celui qui croit. E ʻua faʻaroʻo. Et qui a la foi. E ora mure ʻore tōna. Il a la vie éternelle. Tē nā ʻō ra i muri iho mai, tē parau ra ʻo Toma ē, e taʻu Fatu, e taʻu Atua. Et Thomas déclare, mon Seigneur, mon Dieu. E hia rahiraʻa taʻata i teie mahana tē faʻariro ra ia Ietu ei Atua nō rātou? Combien de personnes considèrent Jésus comme son Dieu ? ʻAore rā, e hia taʻata tē faʻariro ra ia Ietu ei Atua, terā rā, ei Atua naʻinaʻi? Et combien de personnes considèrent Jésus comme un Dieu, mais un petit Dieu ? E mau hoa here, āfea tātou e fāriʻi ai ia Ietu Metia mai te hōʻē ariʻi nō te mau ariʻi Atua rahi i roto i tō tātou ao? Chers amis, quand est-ce que nous allons accepter Jésus comme Jésus, comme notre Sauveur, notre Dieu, le Dieu des dieux ? E ʻere Ietu i te hōʻē Atua mai te tahi Atua o te mau ʻētene. Jésus n'est pas un Dieu comme considéré I te Atua o te mau ʻētene. N'est pas le Dieu des païens. E Atua mau rā, te Atua mana hope. N'est pas le Dieu comme le Dieu des païens, mais c'est le grand, le vrai Dieu. Tā Ioane e faʻaʻite mai i roto i tāna ʻevaneria. Et c'est ce que Jean nous dévoile dans son premier chapitre, verset 1, le verset 3. C'est ce que nous allons lire. I roto i teie, tē nā ʻō ra ē, i vai na te Roto i te mātāmua ra. Au commencement était la parole. I te Atua ra hoʻi te Roto. Et la parole était avec Dieu. E ʻo te Atua hoʻi te Roto. Et la parole était Dieu. Terā Roto, ʻo Ietu. Cette parole, c'est Jésus. I vai na ʻoia. Y était. E vai ā, e ʻa tauahi noa atu. Et qui sera et jusqu'à la fin. E tē parau te Pīpīria i muri iho mai, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra. Elle était au commencement avec Dieu. Te mātāmua, ʻia taiʻo tātou Tenete pene 1 ʻīrava 1. Au commencement, c'est ce que nous pouvons lire dans Genèse chapitre 1. Tē parau te Pīpīria ē, hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua ra. Commencement, Dieu créa les cieux et la terre. Tei reira atoʻa Ietu. Jésus était présent aussi. Tē parau mai ra te Pīpīria i ʻō nei ra, i te Atua ra hoʻi ʻoia i te mātāmua ra. Elle était au commencement avec Dieu. Jésus était au commencement avec Dieu, la parole. Nāna i hāmani i te mau mea atoʻa nei. C'est lui qui a fait toutes choses. ʻAore roa e ʻere ʻoia i te hōʻē mea i hāmanihia. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. ʻAita hōʻē mea, tae roa atu i te mau mea iti haʻihaʻi roa. Même les toutes petites choses. ʻAita roa Ietu i ʻere noa, i moʻe noa i te hāmani i te reira. Rien n'a été fait sans elle. ʻUa hāmanihia nā roto i te parau. Toute chose a été créée par la parole. ʻĀreʻa te taʻata. En ce qui concerne l'homme, Te ʻohipa hopeʻa o te poieteraʻa. La dernière des créatures, de la création, ʻUa hāmanihia ʻoia i te rima o te Atua. Il a été façonné par les mains de Jésus. Hāmanihia i te repo fenua. Avec la terre. Haʻapūʻai atu ra te Atua i te aho ora i roto i tāna ʻāpoʻo ihu. Et Dieu a insufflé son souffle de vie à travers ses narines. E ʻia riro mai taua taʻata ra ei taʻata ora. Et ce corps est devenu une âme vivante. Tātou e ora i teie mahana. Et c'est ce que nous sommes aujourd'hui. E ora ai tātou nō Ietu Metia. Nous vivons grâce à Jésus. Torota pene 2 ʻīrava 9. Colossiens chapitre 2, verset 9. Tei roto hoʻi iāna te ʻī a te Atua. Car en lui habite corporellement I te pārahiraʻa mau ra. toute la plénitude de la divinité. Parau ra pauroa te ʻī, ʻaore rā, te maitaʻi motu ʻore o te Atua Metua. Pauroa te ʻī. La plénitude. Pauroa te ʻīraʻa o te motu ʻore o te Atua Metua, ʻua vai atoʻa te reira i roto i tāna Tamaiti. La plénitude dans le Père se trouve aussi dans le Fils. E ʻere nō te mea Metua ra rā, e iti mai ia tō te Tamaiti. Ce n'est pas parce que cette plénitude existe dans le Père, donc dans le Fils, c'est plus petit. Hōʻē ā. C'est exactement la même chose. Torota pene 2 ʻīrava 2 e te 3. Colossiens chapitre 2, versets 2 et 3. E ʻia noaʻa te ʻite rahi pāpū roa. Enrichi d'une pleine intelligence. E ʻia fāriʻi maitaʻihia i te parau ʻaro a te Atua Metua. Pour connaître le mystère de Dieu. E tā te Metia ra hoʻi. Savoir Christ. ʻO te vaiiho pāʻatoʻahia te taoʻa o te paʻari e te ʻite i roto iāna ra. Mystère dans lequel sont cachés tous les trésors de la sagesse et de la science. Te mea moʻa i roto i te Metua, tē vai atoʻa ra i roto i te Tamaiti. Toute la sainteté de Dieu se trouve dans le Père, se trouve aussi dans le Fils. ʻAita te reira i taʻa ʻē. Il n'y a pas de différence. Firipi pene 2, ʻīrava 7 e te 8. Philippiens chapitre 2, verset 7. Haʻapae atu ra i tōna iho huru, tōna iho. Mais s'est dépouillé lui-même. Rave atu ra i tō te tāvini ra huru. En prenant une forme de serviteur. I te fānauraʻa mai mai te huru o te taʻata nei. En devenant semblable aux hommes. ʻUa faʻahaʻehaʻa iāna iho. Ayant paru comme un simple homme. I te haʻapaeraʻa atu e tae noa atu ra i te pohe, i te pohe taʻata uru. Il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort même, jusqu'à la mort de la croix. Chers amis, Teie te ʻīrava e haʻapāpū mai ia tātou ē, i tō Ietu haereraʻa mai i roto i te oraraʻa tino. Voici le verset qui nous prouve que Jésus qui est descendu sur terre en tant qu'homme. Tē parau ra Pauro i ʻō nei ē, ʻua vaiiho ʻoia i tōna iho huru, maoti rā, terā huru Atua tōna, ʻua vaiiho ʻōna i niʻa i te raʻi. Paul nous précise que Jésus a laissé sa divinité dans le ciel. I tōna oraraʻa mai i roto i teie ao. Et lorsqu'il a vécu sur terre, ʻAita ʻoia i faʻaʻohipa i te mana Atua. Il n'a pas utilisé sa divinité. Tē parau te Pīpīria i te ʻāʻahi ata e tiʻa ʻoia e haere pure i roto i te ʻō. La Bible nous dit que le matin, il se levait très tôt pour aller prier dans le jardin. E ʻia tano i te tahi mau taime terā pureraʻa i te reira pō e ao iho. Et des fois, il priait à partir très tôt le matin jusqu'à ce que le soleil se lève. Tāmata ana tātou e nā reira? Avons-nous déjà prié de cette manière? Pure paʻi te reira mea tuāroʻi. Tāmata ana tātou? Avons-nous déjà prié de cette manière? ʻAore rā terā e purehia ra. ʻAore rā terā e purehia ra. Ou alors c'est les prières que nous avons l'habitude de faire. Te mea tē pure ra te taʻata pure. Au moment où nous prions, Nō te roa hoʻi te pure. Et parce que la prière est tellement longue, Haʻamata te ʻapaʻapa mataʻi ʻaraʻara. On commence à regarder à droite, à gauche, E nō te mea hoʻi e tē toro noa atu ra te pure i mua. Et parce que la prière continue à s'allonger, Haʻamata ʻoia te mataʻi ʻaraʻara. Eh bien, quelqu'un d'autre commence à s'agiter. Haere ʻaha te pure i mua. Et la prière continue. Nā reira ē, ʻaita e taʻa ʻore te pure a te taʻata e rave, ʻaore rā e parau i te Atua. Et on se pose beaucoup de questions. ʻAita tātou e nā reira nei? Ne réagissons-nous pas ainsi quelquefois? Te tahi mau taime, tē vai ra terā parau pure, pure tā te hota. Quelquefois, il y a des prières, comment on dit ? C'est toujours la même chose, quoi. Terā pure a 40 matahiti, terā noa pure tae mai i teie pō. Il y a aucun changement, c'est toujours la même chose, c'est des répétitions. ʻUa ui te mau pipi, e tē nā ʻō ra Ietu i tāna mau pipi, e nā ʻoutou ïa pure. Jésus s'est adressé à ses disciples en disant, voici de quelle manière vous devez prier. E tō mātou Metua. Notre Père qui es, i te ao ra. Qui es aux cieux. Ia mau hoa here, e ʻere terā te pure a Ietu. Ce n'est pas de cette manière que Jésus prie. C'est pas la prière de Jésus. E ʻere te pure a Ietu terā. E hōhoʻa pure rā teie tā Ietu i hinaʻaro e haʻapiʻi ē, mea nā ʻō ʻoutou ʻia haʻamata i te pure i te Atua. Mais c'est une forme de prière que Jésus a appris à ses disciples. C'est de cette manière que vous devez prier. Nā roto i te pure a Ietu, haere ʻoutou i roto i te Ioane pene 17. Si vous voulez connaître la prière de Jésus, lisez Jean chapitre 17. E reira ʻoutou e ʻite i tāna pure. Et c'est là que vous allez voir de quelle manière Jésus prie. Tā tātou e mātau nei parauhia te pure a te Fatu, e ʻere te reira te pure tā te Fatu. Ce que nous avons l'habitude de dire, la prière de Jésus, c'est pas cela la prière de Jésus, mais c'est une forme de prière que Jésus a proposée. E tē nā ʻō ra Meri Hōmai ē, ʻua faʻahaʻehaʻa iāna iho, i te haʻapaʻo maitaʻi e tae noa atu ra i te pohe tātauro. Et on nous dit qu'il s'est humilié Ia mau hoa here, te manuia a te oraraʻa o Ietu i roto i tō tātou ao. La réussite de la vie de Jésus sur terre. Nō te mea ʻua parahi Ietu i roto i terā ʻātiraʻa, i roto i te pure ʻōna e tōna Metua. Parce qu'il était en présence constante à travers la prière avec son Père. ʻUa ʻite ʻoutou e aha te hōʻē rahi i teie mahana? Savez-vous pourquoi il y a ʻO te hōʻē rahi. Des reculs. Nō te aha ʻua rahi te mau ʻōtoheraʻa i teie mahana, nō te mea tē parau ra tātou ē, e taʻata noa paʻi tātou. Parce qu'on se dit, ben, on n'est que des humains. On est que... ʻO Ietu, ʻaita, ʻo te tamaiti paʻi ʻōna nā te Atua, nehenehe hoʻi ʻōna e rave mai te reira. Non, Jésus, lui, il peut prier de cette manière, mais nous, on ne peut pas. ʻO mātou rā i teie nei, e taʻata noa paʻi mātou. Nous ne sommes que des hommes. Ia mau hoa here, te reira te haʻapiʻiraʻa tā Tātane e haʻapiʻi ra i te taʻata i teie mahana. Si on pense ainsi, eh bien, c'est Satan qui nous le dit. Haʻapiʻi Tātane i te reira haʻapiʻiraʻa, e nehenehe te taʻata e ʻore e haʻamori faʻahou ia Ietu. Satan nous parle ainsi parce qu'il désire que nous n'adorons pas Dieu. Teie pō tē faʻaroʻo atoʻa mai ra ʻōna ia tātou. Et ce soir, lui aussi, il nous entend. E tē nā ʻō noa ra ʻōna, hinaʻaro e tarai i terā nā taʻata i mua. Et il désire faire quelque chose de pas bien. Hinaʻaro e haere ʻo haʻamou. Il veut détruire ce qui se passe ici. Tē parau ra Petero ē, teie nei, faʻaitoito, e haʻapaʻo maitaʻi. Et Pierre dit, prenez courage, faites attention. Tē haere nei hoʻi tō ʻoutou ʻenemi ʻo te tiaporo ra. Le diable rôde Mai te riona ra. Comme un lion, ʻOroʻoro ra i te ʻimiraʻa i te taʻata e pau iāna. Rugissant, cherchant qui il dévorera. Tē faʻaʻoho noa ra Tātane, ia mau hoa here. Satan rôde par ici. E ʻia ʻite ʻōna te taʻata tē haʻamori ra ia Ietu. Et quand il voit quelqu'un qui adore Jésus, ʻImi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa nō te tarai i te reira mau taʻata. Il cherchera tous les moyens pour anéantir cette personne. Ia mau hoa here, ʻaita roa atu te taʻata i pau mai te peu e tāmau ʻōna i te haʻamori ia Ietu. Nous n'allons pas perdre si nous continuons constamment à adorer Jésus. Nō reira, tūmā tātou i terā manaʻo ē, e taʻata noa tātou. Donc, mettons de côté cette question, cette idée que nous sommes que des hommes. Mai te peu ʻua manuia Ietu. Si Jésus a réussi, Manuia atoʻa tātou. Nous allons aussi réussir. Amen. Amen. Haʻapūai. I roto i te Hepera pene 1 ʻīrava 3. Dans Hébreux chapitre 1, verset 3. ʻO te ʻanaʻana hoʻi ʻoia o tōna ra hanahana. Étant le reflet de sa gloire. E ʻo te hōhoʻa mau ʻoia nōna iho. Et l'empreinte de sa personne. Tā Pauro e hinaʻaro ra e parau i ʻō nei. Ce que Paul veut nous faire savoir ici. Terā ʻanaʻana tā tātou e ʻite i te poieteraʻa. La gloire que nous avons vue à la création E ʻite faʻahou tātou i te reira ʻanaʻana ʻia tae i te mahana e hoʻi mai Ietu. Va se revoir aussi lorsque Jésus reviendra. Amen. Amen. Ā, tē ora ra tātou i teie pō, ā? Terā ʻanaʻana i mūtaʻa iho ra, ʻite faʻahouhia ʻōna. Cette gloire d'avant, nous allons encore la revoir. E aha paʻi te huru? De quelle manière? ʻO Atamu, ʻaita Atamu i ʻite i te poieteraʻahia teie ao. Adam n'a pas vu lorsque ce monde a été créé. Te otiraʻa mai teie ao. Et lorsque le monde, la création a été achevée, E te otiraʻa mai o Atamu. Et lorsque Adam a été créé, Tē mātaʻitaʻi ra ʻo Atamu, ʻua oti pauroa. Adam a regardé, tout était achevé. Te vāhi taʻa ʻē te reira ʻia tae i te hopeʻa. Mais à la fin, Tē vai ra hōʻē taʻa ʻē ra. Il y a une différence. E faʻafānaʻo te Atua i te mau taʻata atoʻa, nō te mau tau atoʻa. Il accordera le privilège à l'homme depuis cette époque jusqu'à aujourd'hui. Mai ia Atamu haere roa i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Depuis l'époque d'Adam et jusqu'à l'époque Jésus reviendra. Faʻahiʻo te Atua ia rātou, mea nāhea ʻoia i te poieteraʻa i te mau mea atoʻa. Il accordera à l'homme le privilège de voir comment Dieu a créé. ʻIa parau ʻoia e māramarama, ʻua māramarama ihora. Lorsqu'il dit que la lumière soit, la lumière fut. ʻAita tātou e hinaʻaro ra ʻia ō i roto i te reira pupu taʻata. Nous voudrions-nous pas entrer dans ce groupe de personnes ? Tei ʻore roa ia Atamu te fānaʻo nō te mātaʻitaʻi. Avoir ce privilège de voir, d'observer, de regarder. ʻO tā Atamu i ʻore i fānaʻo. Ce que Adam n'a pas pu avoir. Faʻafānaʻo ra te Atua i te mau taʻata, ʻia tae i terā mahana ra. Mais il nous accordera ce privilège. E ʻia parauhia mai ē, e māramarama, ʻua māramarama ihora. Et lorsqu'il dit que la lumière soit, et la lumière fut. E aha paʻi te huru ʻia tae i te reira mahana? Qu'en est-il lorsque ce jour arrivera ? ʻOuʻou ʻoa tātou i te ʻoaʻoa, i te haʻamaitaʻi i tō tātou Atua. Nous allons être heureux et nous allons remercier le Seigneur, nous allons sauter de joie. Tē parau te Pīpīria ē, e pati rātou i niʻa iho i te mau mouʻa. ʻOuʻou ʻoa noa rātou. La Bible dit que sans cesse ils sautèrent de joie. E aha te huru, nehenehe hōʻē ʻouʻou ʻoa noa e ao iho? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui peut sauter de joie ? Tē vai ra hōʻē i roto ia tātou i teie pō, nehenehe ʻōna haʻamau e ʻouʻou ʻoa noa ʻōna e ananahi poʻipoʻi noa atu. Tē hiti ra te manaʻo ē, ʻua topa te mahana, ʻaita e nehenehe e ʻouʻou ʻoa faʻahou. ʻUa kāpeʻahia te tino, ē? Si on était plus jeune, peut-être, oui. ʻIa tae ra i terā mahana, e mau hoa here. Mais lorsque ce jour arrivera, mahana hanahana te reira mahana. Ce grand jour glorieux, mahana ʻoaʻoa. Jour de joie. ʻEita rātou e fiu i te ʻouʻou. Ils ne seront pas fatigués de sauter, sauter. Faʻateitei ʻouʻou rātou i te haʻamaitaʻi i tō rātou Atua. Sautant de joie en remerciant le Seigneur. Nō te mea ʻeita rātou e taʻa ʻē faʻahou i tō rātou Atua. Parce qu'ils ne seront plus jamais séparés de leur Dieu. ʻEita rātou e fārerei faʻahou i te ao tē faʻatītī noa na ia rātou. Ils ne seront plus dans ce monde d'esclavage. Pārahi atu ai rātou i pīhaʻi iho i te Atua e a muri noa atu. Et ils seront auprès de Dieu pour l'éternité. ʻAita e feruriraʻa faʻahou ē, e aha tō ananahi, e aha tō ananahi. Nous n'allons plus avoir le souci du lendemain. ʻEita atoʻa tātou e parau faʻahou i roto i te pātireia o te Atua, e haʻapaʻo maitaʻi atu. Nous n'allons plus dire, faisons attention. I te tahi mahana mea pinepine terā parau, parau haere rā, ei, haʻapaʻo maitaʻi atu. Souvent on dit ça, faites attention. ʻIa tae tātou i te pātireia o te Atua, ʻeita tātou e parau faʻahou i te reira parau, ei, haʻapaʻo maitaʻi atu. Mais arrivé au paradis, nous n'allons plus dire cela. Te tumu i te Pīpīria e parau e haʻapaʻo maitaʻi atu, nō te mea tē vai ra ʻo Tātane. Pourquoi nous disons cela ? Parce qu'à cause de Satan. ʻIa tae tātou i te pātireia o te Atua, ʻaita ʻo Tātane faʻahou, e mau hoa here. Lorsque nous serons au paradis, Satan n'existera plus. ʻEita tātou e parau faʻahou ē, ei, haʻapaʻo mai na ʻoe ia mea. Nous n'allons plus dire, est-ce que tu peux t'occuper de lui ? ʻEita te liona e hae faʻahou i niʻa iho i te māmoe. Le lion ne s'acharnera plus sur la brebis. ʻEita te ʻōfī e pātia faʻahou i te taʻata i roto i te reira pātireia. Le serpent ne nous piquera plus au paradis. Haʻamaitaʻi tātou i te Atua i teie pō, nō te mau parau tāna e hinaʻaro ra e faʻaara ia tātou. Nous remercions le Seigneur pour tout cet enseignement qu'il nous apporte ce soir. I roto i te Apotarupo pene 1 ʻīrava 8. Dans Apocalypse chapitre 1, verset 8. ʻO ʻoia ʻo tē parau ē, ʻo vau te Arefa e te ʻOmeta. Je suis l'alpha et l'oméga. Te mātāmua e te faʻahopeʻa. Dit le Seigneur, celui qui est, qui était. Tē vai nei, ʻo tē vai ā, e a muri noa atu, ʻo te mana hope. Qui vient, le Tout-Puissant. E mau hoa here, te pae hopeʻa o te ʻīrava tē parau ra ē. Chers amis, à la fin du verset, il est dit, ʻOia te mana hope. Le Tout-Puissant. ʻEita e nehenehe e faʻaau i te mau ariʻi o teie ao. Il ne peut pas être comparé au roi de ce monde. Mai te ariʻi vahine nō te fenua Paratāne. Comme la reine d'Angleterre. Tei raro iti ā ia te ʻanapanapa o te reira. Elle est moindre. Terā mau pō e tā tātou i ʻite ra e faʻatianianihia ra i roto i te mau fare hoʻohoʻoraʻa. Ces belles perles que l'on voit dans ces bijouteries de la ville. Tei muri roa aʻe ia i te rā. Est très loin derrière. Nō reira, tē rū ra tātou e tae mai te reira mahana. Nous hâtons ce jour, hein. I rū tātou nō te haʻamāuruuru i te Atua nō te mea, ʻia ʻore Ietu i hoʻi mai, e mau hoa here. Mais si Jésus ne revient pas, tāmau ā tātou i te ora, i te oraraʻa tā tātou i mātau. Nous allons continuer à vivre cette vie que nous vivons. E ora hepetoma. La vie de la semaine. E oraraʻa tāʻāvaʻe. Le mois. E oraraʻa tāmatahiti. Et les années qui passent. ʻAita e faʻaearaʻa. Sans cesse, il n'y a pas d'arrêt. ʻIa tae tātou i roto i te pātireia o te Atua. Et lorsque nous serons dans le paradis, ʻeita te ʻahuraʻa o te tau e taiʻo faʻahouhia. Le temps ne sera plus compté. E tau mure ʻore. Parce que ce sera un temps éternel. Mataio pene 11, ʻīrava 27. Matthieu chapitre 11, verset 27. ʻUa hope roa te mau mea atoʻa i te pūpūhia mai e tāʻu Metua iāʻu nei. Toutes choses m'ont été données par mon Père. Te mau hoa here, te tāviri o te pātireia o te ʻāti i roto ia Ietu. Chers amis, les clés du paradis sont en Jésus. Pauroa te mau mea atoʻa i teie nei tei roto i tōna rima. Toutes choses sont entre ses mains. ʻAore roa te hōʻē i ʻite i te Tamaiti, e maori ā te Metua. Et personne ne connaît le Fils si ce n'est le Père. E ʻaore roa hoʻi te hōʻē i ʻite i te Tamaiti, maoti rā te Metua. Personne non plus ne connaît le Père si ce n'est le Fils. E tā te Tamaiti hinaʻaro ʻia faʻaʻite. Et celui à qui le Fils veut le révéler. Tē ʻite ra ʻoutou, hinaʻaro atoʻa te Tamaiti e faʻaʻite i tōna Metua ia tātou? Croyez-vous que le Fils veut nous montrer le Père ? Teie anaʻe te ariʻi, e mau hoa here. C'est le seul Dieu. C'est le seul roi. Tei ʻōpua vaiiho pauroa nō tōna nūnaʻa. Qui a décidé de tout laisser pour son peuple. ʻUa hiʻo, ʻua ʻite anaʻe ʻoutou i te hōʻē peretiteni nō te reira fenua haere pohe nō tōna mea, tōna huiraʻatira? Connaissez-vous un président qui a décidé de mourir pour son peuple ? ʻUa ʻite anaʻe ʻoutou? Connaissez-vous un tel président ? Terā rā, e tono te mau peretiteni i te tahi taʻata, ʻua ʻite, hinaʻaro e haere pohe nō te faʻanahoraʻa tā tātou. Par contre, ils désignent quelqu'un à leur place. I ʻō nei, ʻaita Ietu i māʻiti i roto i tāna mau merahi, ʻo ʻoe ā tē haere faʻaora i terā paraneta. Mais ici, Jésus n'a pas choisi parmi les anges. C'est toi qui vas aller sauver cette planète. Tā tātou uiraʻa hopeʻa teie e faʻaoti atu ai tātou. On revient encore sur cette question. ʻO vai rā vau nei tā ʻoutou parauraʻa? Qui dites-vous que je suis ? Tātou tātaʻitahi teie pō tei haere mai. Chacun de nous qui sommes venus ce soir. Mea nāhea tāʻu hiʻoraʻa ia Ietu i teie pō? Comment est-ce que je vois Jésus ? Mea nāhea tāʻu faʻahōhoʻaraʻa ia Ietu? De quelle manière je vois Jésus ? Tē faʻahōhoʻa ra ānei vau ia Ietu, tei niʻa i te rāʻau tārava ʻo tei pohe, ʻua oti atu ai? Est-ce que Jésus, c'est celui qui est sur la croix ? ʻAore rā tē faʻahōhoʻa ra vau ia Ietu, ʻo tei pohe i roto i te menema, ʻua oti atu ai? Ou est-ce que c'est ce Jésus qui a été déposé dans la tombe ? ʻAore rā tē faʻahōhoʻa ra vau ia Ietu, ʻo tei tiʻa faʻahou mai, e ʻātīrā atu ai? Ou est-ce ce Jésus qui est ressuscité ? ʻAore rā tē faʻahōhoʻa atoʻa ra ānei vau ia Ietu, ʻo tei paʻu mai i niʻa i te raʻi? Ou est-ce ce Jésus qui est monté aussi au ciel ? Hoa mā, i teie mahana. Chers amis, aujourd'hui, Pauroa teie mau ʻōroʻa, ʻōroʻa poheraʻa, ʻōroʻa maʻueraʻa, pauroa teie mau ʻōroʻa. Toutes ces fêtes, Mea pūai tātou i roto. Toutes les fêtes, les fêtes en ce qui concerne Jésus, nous sommes forts pour respecter cela. Tātou e parau ē, ā, te mahana, mahana maʻueraʻa. Nous n'oublions pas le jour, aujourd'hui, la fête d'Ascension. Ā, mai te peu ē, ā, mahana poheraʻa, e, mahana poheraʻa teie. Ou alors le jour de sa mort, la Toussaint. ʻĀfea rā tātou e haʻamanaʻo ai ē te parau tāmau ra e hoʻi mai Ietu i te hōʻē mahana? Mais quand est-ce que nous allons retenir que Jésus revient bientôt ? Hoa mā, te mau parau, ʻua tupu ana. Toutes ces choses se sont déjà produites. Tē toe ra rā hōʻē, tā Ietu i parau ē, hoʻi mai au. Mais il y en a une qui reste. Hoʻi mai Ietu, e mau hoa here. Jésus revient. Te reira tā tātou e haere parau i teie nei. C'est ce que nous devons annoncer aujourd'hui. E te reira teie nei e haʻaputa roa i roto i tō tātou roro i teie pō. Et il faut que ça reste ancré dans notre esprit ce soir. ʻIa vai roa ē, hoʻi mai Ietu, hoʻi mai Ietu i te hōʻē mahana. Il faut que ça reste ancré jusqu'à ce que Jésus revienne. Mai tā tātou e parau ra ē, terā mahana e mahana poheraʻa, terā mahana e mahana tiʻaraʻa. Comme nous disons que aujourd'hui c'est l'Ascension et aujourd'hui c'est la Toussaint. ʻIa nā reira atoʻa tātou i te haʻamanaʻoraʻa ē, hoʻi mai Ietu, e hoʻi mai Ietu, e hoʻi mai Ietu. C'est aussi de cette manière que nous disons : Jésus revient, Jésus revient, Jésus revient. N'ayons pas honte. Terā rā. Ne soyons pas las d'attendre. E parau atu ai tātou hōʻē parau i teie taime. Mais je voudrais vous dire quelque chose. Te taʻata e tiʻa i tō Ietu hoʻiraʻa mai. Celui qui attend son retour. E riro ʻōna mai te faʻaʻoʻohia ia Noa i tōna tau. Il sera, on dira, on se moquera de lui, comme à l'époque de Noé. Te uiraʻa te mau taʻata ia Noa i terā mahana rahi ē, ʻeiaha ʻoe e aho i tō ʻoe pahi i te mouʻa rahi hāmani ē. À l'époque de Noé, beaucoup lui ont posé la question : mais pourquoi tu as construit ton bateau sur la montagne ? E rahi e te tahi taʻata ē, e tā ʻoe pahi hāmani tō ʻoe poti i niʻa i te mouʻa rahi. La mer est plus bas, mais toi, tu construis sur la montagne ton bateau. Te parau te Pīpīria, parau atu ra Noa ia rātou, nā te Atua i parau mai. Mais Moïse leur répondit : c'est Dieu qui me l'a demandé. E ʻua tūʻati te pororaʻa a Noa i te tūpaʻiraʻa hāmara. Noé, pardon. Et ce que Noé a annoncé est considéré comme des coups de marteau. Te pororaʻa ʻōna e tiruihia teie ao. Il annonçait le déluge. E pororaʻa ʻōna e dīnāhia teie ao i te pape. Il annonçait la destruction de cette terre par le déluge. Nā roto te mau taʻata iāna, e Noa, ʻua ʻinohia tō ʻoe upoʻo. Et les gens de cette époque lui ont dit, Noé, tu es fou. Tē tāmata ra ʻo Noa e faʻaara faʻahou ē, ʻia tomo. Et Noé continuait à annoncer, entrez. ʻA tomo, nō te mea e tirui te Atua i teie ao. Entrez, parce que Dieu va détruire ce monde par le déluge. Nā mai te mau taʻata, nā ʻoe noa hoʻi tēnā parau. C'est toi qui le dis. ʻAita e hui te haʻamāʻa iā ʻoe. Tu n'es pas las de te ridiculiser. ʻAita hōʻē tōpata ʻua ʻitehia atu ra, e manaʻo ia ʻoe ē, nehenehe ia te reira ua tā ʻoe e tāmā i te fenua. Nous n'avons même pas encore vu une seule goutte de cette pluie, mais tu crois vraiment que cette terre va être détruite par la pluie, par le déluge ? ʻUa tuō faʻahou ʻo Noa. Mais Noé n'a pas cessé d'appeler. 120 matahiti tō Noa faʻaararaʻa e tirui te Atua i teie ao. Pendant 120 années, Noé a annoncé que le monde sera détruit par le déluge. ʻAita rā te taʻata e pāhono i te reira piʻiraʻa. Mais personne n'a répondu à cet appel. ʻUa tae te ʻanimara, e mau hoa here, te ʻanimara tei faʻaroʻo. Les animaux ont entendu. E uiui noa atoʻa ra paʻi vau ē, ʻia tae paʻi te mahana e hoʻi mai Ietu, te ʻanimara paʻi ia tē nā mua ia tātou. Et je me pose aussi la question au retour de Jésus, est-ce que ce sont les animaux qui vont entendre ? Mai te peu paʻi ia te ʻanimara tei tomo i terā mahana i roto i te pahī. Et si ce sont les animaux qui sont entrés dans l'arche, E aha atoʻa paʻi ia i te tau tā tātou e ora nei faʻaʻite Ietu i te hoʻi mai. Qu'en est-il de notre époque alors que Jésus revient bientôt ? Tē parau ra te Pīpīria, nā Iehova iho i tāpiri i te ʻūputa o te pahī. La Bible dit que c'est Jésus lui-même qui a fermé la porte de l'arche. ʻUa haere mai ra, ʻua matara aʻera te ʻōroʻi o te fenua. Les cieux s'ouvrirent, les écluses des cieux s'ouvrirent. ʻUa maniʻi mai ra te pape. Et l'eau est tombée. Haʻamataraʻa ia te taʻata i te haere tūpaʻi nei iho i te pahī. Et les gens ont commencé à venir frapper à la porte de l'arche. E Noa, e Noa, e Noa, e parau mau tā ʻoe. Noé, Noé, tu as dit vrai. E ʻere te hora parau faʻahou, e parau mau tā ʻoe. Ce n'était plus le moment de dire que Noé avait raison. Nō te mea ʻua piri te ʻūputa. Parce que c'était trop tard, la porte était fermée. E mau hoa here, tē faʻaara-atoʻa-hia ra tātou i teie pō. Chers amis, on nous prévient encore aussi ce soir. Teie pahī hōhoʻa te reira nō te pātireia o te Atua. Ce bateau, c'est l'image du royaume des cieux. E tē faʻaara ra te Atua i tāna mau tamariʻi i teie mahana ē, ʻa tomo i roto i te pātireia hou e maoro roa. Et Dieu nous prévient encore. Entrez. Entrez dans l'arche. I roto i teie mahana rahi tā tātou e tīaʻi ra ia Ietu ʻia fā mai. Nous attendons ce grand jour lors de l'apparition de Jésus. Tē vai ra hoʻi te mau taʻata i teie mahana e parau ra, ei, parau pāpū te reira e hoʻi mai Ietu. Il y aura encore des personnes qui vont dire, est-ce que tu as vraiment raison de parler ainsi ? E hoʻi mai hoʻi Ietu. Est-ce que Jésus reviendra vraiment ? ʻAhia matahiti te parau ra e hoʻi mai Ietu. Ça fait combien d'années qu'on a annoncé cela ? ʻAita terā Ietu tā ʻoutou e hoʻi mai atu ra. Ce Jésus n'est pas encore revenu. E mau hoa here, hoʻi mai Ietu i te hora e te mea ʻaita ʻoe e ineine. Chers amis, Jésus reviendra à l'heure où tu ne seras pas prêt. Amen. Māuruuru i te Atua nō te mea, te taime e tāpirihia te ʻūputa o teie pahī. Au moment où la porte du déluge, de l'arche, pardon, a été fermée, Hōhoʻa atoʻa te reira nō te piriraʻa o te ʻūputa o te aroha i mua nei. C'est aussi l'image de la porte de la grâce qui sera fermée. E mau hoa here, ʻaita e pureraʻa faʻahou. Nos prières ne serviront à rien. ʻUa tae te hora e pou mai Ietu i tōna pupu taʻata. L'heure est bientôt arrivée où Jésus viendra chercher ses enfants. Nō te hoʻi i roto i te ʻutuāfare mure ʻore. Pour entrer dans la famille céleste. ʻUa oti. Et après cela, ʻUa oti te peʻapeʻa o teie ao. Tous les problèmes de la terre, de ce monde, ont disparu. ʻUa oti te fifi o teie ao. Les situations difficiles. E hoʻi ana i tō tātou ʻutuāfare i niʻa i te raʻi. Nous allons rentrer dans notre famille au ciel. E mau hoa here, fakatata Ietu i te hoʻi mai. Chers amis, Jésus revient bientôt. Faʻaitoito i te tātara i terā parau tūpita e haʻati ra ia tātou. Soyons courageux. ʻIa nehenehe tātou e pārahi i tō tātou Atua. Afin de pouvoir être avec Jésus. ʻIa nehenehe ʻia tae i terā mahana ʻāfaʻi tō tātou mau rima i niʻa. Que nous puissions élever nos mains. Parau ra ia Ietu, haere mai ra. Et dire, Jésus, viens. ʻO ʻoe tā mātou i tīaʻi maoro na. Nous t'attendons depuis si longtemps. E mai, ʻati mai tō ʻoe pupu taʻata. Viens, viens chercher tes enfants. Haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i teie pō. Que le Seigneur nous fasse du bien ce soir. Māuruuru i tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa. Merci de votre écoute.